Na oko 33 km od Pirota na Staroj planini u Gornjem Visoku nalazi se selo Jelovica. Omanje selo u dolini Jelovičke reke. U samom selu nalazi se crkva Svete Trojice iz 19. veka. Uzvodno od sela dalje ide se prema širokim lukama, posle nekih 6 km stiže se do šumske kuće i dalje nastavlja prema mnogobrojnim planinarskim stazama kao što su Kaca kamen, Koprinski vodopad, Dabičin potok, Šošine vunije i mnogo toga.